Guys, so karon na sila ma'am. Nagpalit sila kay Skendi. So thank you po. Thank you. Salamat. So shout out di ay sa mga taga TCC nga ni suporta sa atong negosyo nga Ice Candy og dako akong pasalamat kay nipalit sila kay kana sa man gyud sila is ni tour man gyud sila sa Capitol University kay mao man gyud na sila ang College of Library and Information Science og mao na rin na sila guys nipalit sila sa atong Ice Candy og Munchkin og daghan kayo salamat sa ilaha kay nisuporta sila sa atong gamay nga negosyo og wala pud sila nireklamo sa presyo mao nang thank you sa inyo tanan taga TCC shout out pud sa inyo dira tanan og God bless sa inyo and more blessed to come. Og mao na din ni atong mga ma'am atong ipang bidyuhan kay nikaon sila Ice Candy og dako akong pasalamat sa ila og shout out sa inyong tanan taga TCC. God bless po and mabuhay. Og please support my FB page and mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat po. Yun lang.